Иштта жайнахь догӀуш цхьа дийцар ду. ХӀара дийцар: لما خلق الله تعالى جبرائيل, веза сийлахь волуш волчу Дала Жабраил малик, дуьххьара Жабраил малик кхоьллинчу хенахь, على أحسن صورة, тӀех хазачу суьртехь кхоьллинера Дала и Жабраил малик. وجعل له 600 جناح, 600 тӀам болуш кхоьллира Дала иза. 600 тӀам болуш. طول كل جناح, оцу 600 тӀомах хӀора шина тӀеман юккъахь йолуш йолу меттиг, ما بين المشرق والمغرب, малхбалиний, малхбузиний юккъе кхаччалц йоккха меттиг йолуш, оццул даккхий тӀемаш дара цуьнан. نظر إلى نفسه, ша-шен дегӀе хьаьжира бахара тӀаккха Жабраил малик, Дала ша оцу кепара хазачу суьртехь кхолла а кхоьллина, ша дӀахӀоттийчи, ша-шен дегӀе хьаьжина, оцу балхах тамаш бина, فقال, Жабраил малико элира: إلهي, хӀай сан Дела, هل خلقت أحسن صورة مني, шел хазох суьртехь хӀумма кхолла а кхоьллиний ахь, ма хаза кхоьллина ахь ша, хӀай везан Дела, аьлла, Жабраил малик дистхилира. فقال الله تعالى: لا, веза сийлахь волуш волчу Дала ца кхоьллина элира, хьол хаза а долуш долу цхьа а халкъ кхоьллина дац ша, оццул хаза кхоьллина ша хьо аьлла. فقام, оцу метте хьала а гӀаьттина Жабраил малико, وصلى ركعتين شكرا لله تعالى. Оцу кепара Дала ша хаза кхолларна Далла хастам беш, Далла шукур деш, ши ракаӀат ламаз дира бахара Жабраил малико. فقام في كل ركعة, и ши ракаӀат ламаз цо муха дира аьлча, хӀора ракаӀатехь лаьттира хьуна иза, хӀора ракаӀатехь лаьттира хьуна иза, 20 ألف سنة, 20 эзар шарахь лаьтташ. Ши ракаӀат ламаз дира цо, цхьана ракаӀатехь 20 эзар шарахь лаьтташ, 40 эзар шарахь ламаз дира цо. فلما فرغ من الصلاة, ламаз дина даьллачул тӀаьхьа, قال الله تعالى, Дала элира боху тӀаккха: يا جبرائيل, хӀай Жабраил малик, عبدتني حق عبادتي, бакъдолуш, шена дан хьакъ ма-дду чӀогӀа дика Ӏибадат ди ахь шена, элира Дала Жабраил малике. ولا يعبدني أحد مثل عبادتك, тахана ахь динарг санна Ӏибадат дина шена цхьа а лай а вац хьуна шен. Оццул чӀогӀа Ӏибадат ди-кх ахь шена. لكن, делахь, элира Дала Жабраил малике, يجيء في آخر الزمان نبي كريم حبيب, сийлахь волуш, шена дукха а везаш, тӀаьхьарчу заман чохь цхьа пайхамар ву-кх шен вогӀур волуш, элира. يقال له محمد аьлла цӀе йолуш хир ву иза. وله, оцу Мухьаммадан, أمة ضعيفة, гӀийла миска уммат хир ду-кх цуьнан. مذنبة, къинош дукха деш уммат хир ду-кх цуьнан. يصلون ركعتين, тахана ахь шена дина долуш долу и ши ракаӀат ламаз дийр ду-кх оцу наха, مع سهو, оцу ламаза тӀехь бицбаларца, кхочуш ца деш, ونقصان, эшадарца, рукуӀ кхочуш ца деш, сужуд кхочуш ца деш, и ламаз эшош дийр ду-кх оцу уммато. في ساعة يسيرة, ахьа-м шена 40 эзар шарахь ди и ламаз, цара-м шена цхьа кӀеззиг йолчу заман чохь бен дийр дац хьуна и ламаз. وأفكار كثيرة, и ламаз дечу заман чохь дукха ойланаш еш дийр ду хьуна цара, коьрта чохь церан а йоцуш ойла хир яц хьуна. وذنوب كبيرة, дукха даккхий шайна тӀехь къинош долуш дийр ду хьуна цара и ламаз. فوعزتي وجلالي, шен возаллех, шен сийлаллех ша чӀагӀо ма йо хьуна, хӀай Жабраил. إن صلاتهم, иштта цара деш долу и ламаз, أحب إلي من صلاتك, тахана ахь 40 эзар шарахь шена дина долчу ламазал дукха дезар ма ду шена. ХӀунда аьлча, لأن صلاتهم, цара деш долу и ламаз, بأمري, ша де аьлла тӀе а диллина деш хир ду цара иза. Ша де аьлла амру дина тӀе а диллина деш хир ду цара иза. وأنت صليت بغير أمري, амма ахь дина ламаз ша хьайга де ца бохушехь ма дира ахь шена, Жабраил. Ша де аьлла цара эшош дахь, ша де аьлла цара деш дерг ахь динчул дукха дезар ду-кх шена, хӀай Жабраил. قال, Жабраил малико элира: يا ربي, хӀай везан Дела, ما أعطيتهم في مقابلة عبادتهم, оцу кепара цара хьайна дукха а дезаш цара деш долчу Ӏибадатана царна дуьхьал дала хӀун кечдина ахь тӀаккха, хӀай везан Дела, аьлла хаьттира Жабраил малико. فقال الله تعالى: أعطيتهم جنة المأوى, шен маъва олуш йолу ялсамане лур ю-кх ша оцу умматана, оцу ламазана дуьхьал, элира Дала. فاستأذن من الله تعالى, Деле пурба дийхира бахара тӀаккха Жабраил малико, хӀай везан Дела, ялсамане гайтахьа шена, хьажийтахьа ша оцу ялсамани чу аьлла, Дала пурба а делла. فأذن الله تعالى له فأتى جبرائيل وفتح جميع أجنحته. Да а деана оцу ялсамане хьажа, оцу Жабраил малико, веза а сийлахь волуш волчу Дала шена 600 эзар цхьана шина тӀелман юккъахь малхбалий, малхбузий кхаччалц йоккха меттиг йолуш болу 600 эзар тӀам хьа а биллина, и тӀам туьйхира цо оцу ялсаман чохь, оцу Жабраил-малайко. И цо мел туьйхира аьлча, цо цкъа тӀам хьалластийча, цкъа тӀам хьалластийчи, قطع مسيرة 3000 سنة, 3000 шарахь балла некъ бора цо цкъа тӀам хьалластийча. Юха цо и ши тӀам тӀеластийча, юха а кхин 3000 шарахь балла некъ беш, 600 шарахь некъ бира цо, и тӀам тухуш. 600 шарахь некъ бира цо. فطار على هذا 300 عام فعجز ونزل في ظل شجرة. ГӀорасиз хилла кхидӀа даха а ца делла Жабраил-малайк, ялсаман чохь долуш цхьана дитта ӀиндагӀ кӀел Жабраил-малайк вахьа а доьссина, وسجد الله تعالى, Далла сужуд дира цо, فقال في سجوده, ша сужуд дечу заман чохь Деле хьастаделира, кхайкхира иза. إلهي, хӀай сан Дела, هل بلغت نصفها, оцу Маъва олуш йолчу ялсаманен уккъор ша некъ бича, юккъе мукъна даьллий те ша, хӀай везан Дела, аьлла, хьастаделира иза. فقال الله تعالى, веза а сийлахь волуш волчу Дала элира: يا جبرائيل، لو طرت 300 عام, 300 шар чохь, юха а кхин 300 шар чохь ахь тӀам тоьхна некъ бича, ولو أعطيتك قوة مثل قوتك, ша хьуна дуьххьал хьо кхоьллинчу хенахь белла болуш болу и ницкъ кхин оццул ша хьуна ницкъ белчи, кхин оццул ша хьуна ницкъ белчи, кхин 300 шар чу ахь некъ бичи, لا تصل إلى عشر من أعشار ما أعطيته, оцу ялсаман чохь оцу умматан ша кечдина долуш долчу декъах 10 дакъа дича, итталгӀа долуш долчу декъе кхочур ма дацара хьо, Жабраил-малайк, элира Дала цуьнга. Оцу кепара йолуш йолу ялсамани юкъа ша оцу умматан кечйина аьлла, веза хила волуш волчу Дала Жабраил-малайке элира, бохуш жайнахьа оцу кепара къамел даладо. И бохург-м, вайга бохург, кхузахь дуьйцург, ламаз эшош де бохург дац. Кхузахь дуьйцург, веза хила волуш волчу Дала и шен элча шена мел дукха веза, оцу элчан уммат шена мел дукха деза, уьш дукха безар гучудоккхуш дан аьллина къамел ду хӀара. ХӀара къамел ламаз ахь эшош дичи а мегар ду хьуна боху къамел дац. ХӀара къамел Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат Дала шена дукха дезар гучудоккхуш дина къамел ду. Цундела ламаз бохуш долу хӀума вайна ма-хаъара Дала вайна фарз дина тӀедиллина ду. Ламаз дар вайна тӀехь важиб ду. Ламаз ца деш волуш волу саг, иза кхераме саг ву, тӀаккха веза а сийлахь волуш волчу Дала дан ма-деззара ламаз дар а, кхера ма-деззара шех кхерар а, хьастал ма-деззара шех хьасталар лойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.